Ntawm no no yog ib tug tshuaj yej na nyob. Tshuaj yej no ces tus no tsis yog cov cog nyob chaw qis na. Tus no yog cov nyob pem toj siab os. Tus no nws hlob los nws loj loj siab txij tsu tsev nyob, nyob puas siab dua tsev lawm thiab tej tug loj loj na. Tej tug loj loj siab siab mas tseem siab txij ob peb lub tsev sib tshooj thiab os. Cov no cov nyob pem toj siab na. Tab sis nws kuj zoo ib yam li cov nyob yam chaw qis Nyab Laj chaw cog ko thiab, lawv yog yog maiv ko thiab na. Tab cov no hlob tau loj tshab na, cov tshuaj yej no na. Nws los kuj txi txiv ib yam thaum no. Cov tshuaj yej no mas nws zoo tshab, zoo rau cov tib neeg mob pob txob khaus no yom. Nej leej twg mob mob pob txob khaus tsis txawj zoo no ces muab tus no los thaub haus, thaub coj da na, tsis nco qab lawm, tus no los thaub da na. Ho thaub haus mas yog peb haus ua si ua Nyab Laj, peb haus thaub kua tshuaj yej haus xwb. Ho yog thaub mob tsuav txoj los kho tau kab mob ntawm yus mob txob khaus no ces yog muab tus no na yom, muab coj thaub da na. Muab tus tshuaj yej no coj thaub da, mas nws yuav zoo rau peb no, zoo rau peb tus tib neeg mob pob txob khaus na.